na miembronan di prensa, bon dia tambe na CEO di Aruba Ports Authority, señor Figaroa. Y tambe tur esnan cu ta siguiendo nos via diferente plataformanan awe mainta. Awe mainta nos ta live for di e plaza, net otro banda di caminda di e ex edificio di DOA, pa anuncia conhuntamente cu Aruba Ports Authority un bunita proyecto di upgrading, un bunita proyecto di embellecimento di un plaza cu nos tin intencion di yama Welcome Festival Plaza, cu aki rato nos lo splica mas di e proyecto aki. E maneho cu nos ministerio ta hibando ta un maneho dirigi pa trece e turista afluente, e turista di calidad, e turista cu ta laga hopi placa atras den nos economia, diversifica nos turismo y percura pa haci inversionnan continuo den mehoracion y upgrading y embellecimiento di producto Aruba pa asina nos producto keda competitivo. Den esaki, e maneho cu nos ta hibando ta meta cuadra cu e master plan cu Aruba Ports Authority a traha algun tempo atras. E master plan aki ta inclui e proyecto di Port City, Barcadera Business Park, upgrading di e Cruise Terminal, compra di e ex edificio di DOA cu lo bira parti oficina pa Aruba Ports Authority y otro lo bira un Visitor Inspiration Center cu lo wordo maneha pa Aruba Tourism Authority y naturalmente e inversion den embellecimento di henter area caminda nos ta para aki. E ta un proyecto cu a wordo papia pa hopi tempo nos a prepara e proyecto aki pa asina yega na un diseño final cu tin desplega riba e screen aki, un bunita diseño pa crea di area aki un atraccion nobo, no solamente pa nos local, pero tambe pa nos turistanan, caminda lo tin un area pa recrea, lo tambe tin shades, lo pa asina por haci uso di area aki. Den dia tambe lo tin iluminacion, lo tin landscaping tambe, cu un biaha e area aki wordo entrega, cu e proyecto aki ta cla, lo tin un area completamente nobo, completamente embeyeci, cu lo fit tambe den vision y e manera cu nos ta hibando. Esaki ta e prome impresion cu nos turistanan crucero ta haya banda di e kioskonan cu a wordo construi algun aña atras y parti di e proyecto aki ta no solamente e inversion den e Welcome Festival Plaza, sino tambe upgrade y drecha y embeyece, drecha e estetica di e kioskonan pa asina tambe fit den e vision cu nos tin pa upgrade henter area aki di Welcome Festival Plaza, ex edificio di DOA, y loke nos tin den pipeline cu nos tambe a anuncia tambe den e proximo luna na nos dilanti ta e upgrade di e Cruise Terminal. Na e momento aki, Aruba Ports Authority a outsource e trabou aki na un compania pa asina duna nos ideanan den ki direccion Aruba Ports Authority mester bay cu e Cruise Terminal pa asina haci atractivo, haci uno inovativo, pa asina nos por cater tur e necesidad di nos turistanan crucero. Ta un proyecto cu ta canando as we speak y nos ta spera cu pa e proximo luna nos dilanti nos por presenta e prome diseño conceptual pa asina finalmente Aruba Ports Authority tuma un decision pa cuminsa cu e inversion ey tambe. Y un otro bunita proyecto cu ta mara casi na e proyecto aki di inversion di Welcome Festival Plaza ta e ex edificio di DOA, cu na e momento aki nos ta finalisando e negociacion cu e Departamento di Infrastructura pa asina Aruba Ports Authority cumpra e edificio aki pa asina e proyecto por cuminsa e aña aki ainda, pa otro aña e proyecto aki wordo entrega. Kiermen nos perspectiva ta uno hopi positivo di embellecimento, di upgrading, cu un biaha e proyecto aki wordo finalisa y entrega, nos lo tin un area completamente renoba, completamente bunita, completamente atractivo, pa asina e prome impresion cu turista crucero ta haya ta un plaza cu ta cumpli cu tur e necesidad cu turista crucero ta buscando. Otro banda di caminda tambe tin un Visitor Inspiration Center completamente renoba, haciendo uso di tecnologia avansa, moderno, pa asina esey bira un centro tambe cu turistanan crucero por busca informacion. Finalmente mi kier a gradisí sigur señor Figaroa komo CEO di apa i tambe henter e team di Aruba Ports Authority pa e bon sinergia di trabou, e bon koperashon e último mi tin ku bisa añanan pasobra ta hopi tempu a wòrdu hinká den e proyektonan ku nos a menshoná ku por fin nos ta mirando lus di dia ku tur e proyektonan aki ta wòrdu kristalisá ku tur e proyektonan aki ta bai kuminsá. Ofisialmente nos kier a gradisí dep tambe den tur e preshonnan ku e Departamento di Infrastruktura tin, ku tur e retonan ku nan tin, nan a brinda tur e koperashon nesesario pa asina finalmente nos por a yega na e akuerdonan nesesario ku nos por anunsiá ofisialmente e proyekto di Welcome Festival Plaza ku dentro di poko lo bai kuminsá. Pa awe mi kier a lag'é te aki, mi kier a pasa palabra pa e CEO di Aruba Ports Authority ku tambe lo kompartí informashon riba e diferente proyektonan ku ta forma parti di e masterplan di Aruba Ports Authority. Bon dia tur hende, bon bini. Sigur pa nos awe ta un dia grandi y cuminsa 2024 sumamente positivo. Manera Minister Dangui Oduber a indica, nos a nos ta bezig cu cuater proyectonan grandi, entre otro Port City, Welcome Plaza, e Welcome Festival Plaza y tambe XDOW Building y tambe Barcadera Business Park. E enfoke di apa ta pa nos por sigui mehora e producto pa cu nos ta ofrece na nos turismo crucero. Mester tene na cuenta cu nos ta trece mas o menos 800 y mas cu 800 mil turista pasahero, ongeveer 320 barco crucero pa aña. Anto bo kier pa bo ta un bo tin un producto elevá pa ofresé unda ku bo ta mas kompetitivo ku otro destinashonnan den Karibe. Dus esaki ta eksaktamente loke ku anos ta bezig ta ta envision, unda ku bo ke ki dilanti nan. So esaki ta bo promé impreshon ora ku bo ta yega i sali for di Aruba ora bo bin bishitá Aruba ku un barko krusero. Hens pa e parti aki nos ta bezig ta konhuntamente ku e kolaborashon ku e instansianan di gobièrnu, e vishon di minister, vishon di apa, unda nos ta krea un sinergia ku awe ku nos por desaroyá e produkto aki. Nos ta spera ku mas pronto ku posibel nos por por kuminsá tin e groundbreaking pa e Welcome Festival Plaza. Nos ta den e fase di engineering awor aki pa asina nos por kuminsá konstrukshon mas pronto ku ta posibel. Konhuntamente nos por indiká tambe ku nos ta den e proseso final pa tuma manera minister a indiká kaba e XDOE. Manera boso tur por mira nos ta pará na e gate sinku unda tur turista, krusero i tambe tripulashon ta sali pa bishitá nos isla i bo ta wak ku tòg un edifisio abandoná. Dus esaki ta sumamente importante pa nos por renobá i i elevá e e e edifisio aki i pone ku e ta den uso atrobe i ku ta ser mas atraktivo. Dus una bes mi kier a gradisí manera minister a indiká tur instansianan, departamento di gobièrnu, espesialmente dep, ofisina di minister di turismo, tambe di di departamento di infrastruktura, un gradisí nan pa nan e e e kolaborashon pa nos por a logra tur logra òf logrando e metanan aki. Masha danki. Tin pregunta? Minister, tin dos punto ke la keda habrí. Promé, e promé punto ta ke ainda no tin un fecha spesífiko pa konstrukshon ta kuminsá. I di dos, nos ta papiando di kuatro proyekto, pero normalmente nos a ripará tin proyekto ku a wordo komensá, a wordo anunsiá, pero nunka a wordo ehekutá. Kon e kos ta kai den otro ku esaki si un realidat? Splika pueblo e partinan ei. No, na promé lugá mi ta kere mi no ta kere den proyektonan fantasma, proyektonan ku bo ta anunsiá anto bo sa ku bo no por ehekutá nan. Tur e proyektonan ku nos a menshoná ku ta forma parti di e masterplan di Aruba Ports Authority ta proyektonan ku tin añas den preparashon, ku ta hopi tempu i energia nos a hinka den e proyektonan aki ku awe ofisialmente nos por anunsiá. Si no pa e echo ku nos ta pará aki ta ilustrá e e kompromiso ku nos tin pa bai ehekutá nan tambe i pa e proyekto aki spesífiko di Welcome Plaza apa ta bai tene un destaho públiko kuminsando mi ta kere den e próksimo simannan i mi ta kalkulá pa luna di mart kaba e proyekto aki lo por kuminsá. Den luna di febrüari, si tur kos ta bon, e kompra di e edifisio di ex-DOW lo ta un echo tambe. E ora e proseso di destaho públiko lo mester tuma lugá pa buska un kontratista pa e proyekto ei. Mi ta kalkulá den luna di aprel, mei lo por kuminsá. Pa loke ta trata e proyekto di Barcadera Business Park ya kaba esei a kuminsá. Ya kaba tin diferente kompania ku a ekspresá interes pa haya terenonan pa hasi invershonnan den warehousing i logistics. Ke men mi ta kere pa loke ta tur e proyektonan ku ta forma parti di e masterplannan di apa ta proyektonan konkreto, proyektonan realístiko i proyektonan ku tur di nan lo kuminsá e aña aki i si tur kos ta bon pa otro aña tur di nan lo wòrdu entregá. Minister, cambiando di topico tocante e situacion cu nos a haya di turista cu semper e ta kega di costo de vida, minister a trece dilanti cu e idea ta pa trece turismo di calidad, pero e turista cu ta bini na Aruba kisas su poder di gasto ta minimal pasobra e ta wordo refleha den comerciante, pero tin dia no ta tende un cos pero realidad e comerciante ta otro cos, con nos por explica esey? No, mi ta kere nos ta midi e calidad di turista cu ta bin Aruba door di e Tourism Receipt, ku ta un indikador hopi importante pa midi e kalidat di turismo ku ta bin bo pais. E Tourism Receipt ta wòrdu midí pa Banko Sentral. Esaki ta wòrdu publiká tur luna i si nos kompará aña 2023 ku por ehèmpel aña 2019 ku anteriormente tabata e mihó aña den historia di turismo di nos pais, nos ta mira ku e Tourism Receipt a konosé un kresementu, un oumento di kasi 1.5 biyon florin. I si nos wak tambe e otro indikadornan ku ta e RevPAR i e average daily rate, e preis pa anochi ku turistanan ta paga pa un kamber di hotel, ta ilustrá i ta konfirmá ku e maneho ku ta dirigí pa buska i trese turista afluente a duna resultado, pasobra na momento ku un turista ta dispuesto pa paga preisnan pa kamber pa anochi di entre 400 ku 800 dòler, esaki ta konfirmá ku ta turistanan di kalidat ta biniendo Aruba. I no solamente esaki, e tourism receipt ku ta registrá un kresementu tambe di 1.5 biyon florin èkstra den komparashon ku 2019, un biaha mas ta reafirmá ku e turistanan ku ta biniendo Aruba ta turistanan afluente, turistanan di kalidat. Ke men nos ta keda enfoká riba e manehonan, e maneho aki ku a duna resultado paso aña 2023 ta a wòrdu deklará komo e mihó aña den historia di pais Aruba pa loke ta trata turismo i bo ta wak esaki kon el a kontribuí na un kresementu ekonómiko di kasi double digits i esaki a tradusí su mes den un mehorashon di e fondonan di AZV i tambe SVB ku nos por a duna bèk tambe un oumento di penshun di behes na nos penshonadonan i nos por a redusí tambe e prima ku penshonadonan ta paga na AZV. Tur esaki ta danki na e kresementu i e kontribushon ku turismo ta duna na nos ekonomia. Minister, ultimo pregunta con loke tin que ver con e turismo akinan. Tin biaha siman pasa mas bien pasobra tabata tin un situacion, un discusion cu tocante e persona cu ta bende tours. Con minister, biaha pasa nos a conversa tocante esaki, con ta bay organisa kisas pa no haci show di discusion delante e turistanan, e persona cu ta bende tour, con por. E pregunta mi ta laga apa conteste. Apa ta encarga cu e maneho pa organisa y structura tur e tour operators nan, ke mi ta laga e CEO di apa kontestá e pregunta aki. Ya, sigur e ta, mi kier a respondé as lo siguiente manera, minister a indiká. Nos tin e na febrüari nos tin un un kompania ku un consultancy ku ta bin hasi full un assessment pa awor aki ta bin hasi un assessment pa nos i ta bai kombersá ku stakeholdersnan kon nos por e vishon pa e prepará e cruise experience pa Aruba den e mihó manera, teniendo na kuenta e tripulashon, e barkonan, e pasa e bishitantenan, e taksistanan, e tour operatorsnan, e agensianan, tur e otro mantenshonnan ku ta tuma lugá riba nos riba nos premisesnan, riba nos tereno, kon bo por hinka esaki den un mihó manera i prepará e puerto pa e siguiente dékadasnan ku ta bini. Nos tin un produkto, si bo wak paden e cruise terminal ta e tin e tin su añanan. Dus a yega un momento awor aki unda ku nos ta bezig ta enfoká pa hasi mantenshon i invertí den nos infrastruktura zowel di di na tera i tambe parti marítimo. Nos tur mester tene na kuenta ku 2020 ku 2022 nos no por hasi nada, esei ta e añanan di pandemia, unda ku apa a bai e tempu ei den un cash saving mode. I awor aki ku nos ta 2023 ta e promé aña ku nos tin un aña den normalidat i ku nos por kuminsá hasi tur e assessmentnan aki i pa tin tur kos bon prepará i hinka esaki den otro. Nos ta primirá ku pa den mas o menos tres luna, dus di febrüari, dus mas o menos pa fin di yüni, nos lo tin e promé rendering kon esaki lo mester ta. Mirando e situacion cu e labor cu ta manera mei trece dilanti e discusion di la cu ta bende tur, ma nan tambe ta mara a un. Nan tambe lo tin un, no tur hende, pero un lo tin un representante, lo ta bay tin un representante cu nan lo por combersa cu nan tambe. Nos ke invita tur stakeholders cu tin di haber cu e producto crucero por ta participe den esaki. Bo no por bay interview tur hende, bo no por bay combersa cu tur hende, pero si nos ta bay ta selecta di cada un un. Partner pa wak kon pa nan por tende i bin ku nan ideanan. No ta biaha bo ta bai skucha loke ku bo kier tende, pero e ta esei lo ta parti di dje tambe. Mi kier a agradeci prensa pa boso presencia awe mainta, agradeci un biaha mas Aruba Ports Authority, Departamento di Infrastructura, E Ministerio di Infrastruktura pa tur e koperashon brindá pa asina nos por a anunsiá ofisialmente un otro bunita proyekto di upgrading, un otro bunita proyekto di embeyesmento ku sigur lo elevá e kalidat di produkto Aruba i muy spesialmente loke nos ta ofresé na nos turistanan krusero i esaki ta bira un plaza ku lokalnan tambe ta bai disfrutá i hasi uso di dje una bes e proyekto aki wòrdu entregá i realisá. Masha danki.